KSA Jengka Head Branch Pen Nit Asar Langki Unduna Bangpu Sertang Tiso Apan Karbi Pohopen Karchodam. Hanjang langso sarte fast food akuladalong songpi chingrum petpen Pherangke Amei Kangni. Kardong Pini prime tama birtang long pen nini sami promila timungpi non birtang ton pen arju poning thang. Pini ni phai inkoiraisi phai kuni achiklo ningkan surihina inkoyarani hanjang langso sarte fast food akulat along AISA SYJ RYA Lapen AZD Atum press miramai kepadapon. Border long penangan jagding pen jundu karbiang long along lay Lapen border pen Lapen ala Nagaland border ambong June to encroachment of thak karbiang long along lay encroachment of thak nitum humbrida mo sport long Labang Somailong AISA Karbi Anglong District Kong Chunbang Ronjit Kramsa Ahin Pensi Lamthi Ningjipon Lamthi Kaningjipon Atengki Daldoli Ahawaralong Naga Atum Aron Repen Longle Nangke Parlodet Ajoksi Alang Litum Pherangke Amei Papon Alang Litum Nangke Pachini Dun Atengke Pillar number 1 pen Pillar number 17 an Aron Repen Tower Kulat Lapen Kaprek asay Nangke Parloke Alang Litum asata chikroy dunde Lapen Prabjin pen labang sapot chipri at nang jiputa pachini Alang Litum pen ke pachini atengke Assam Forest Regulation Act 1891 under section 24 pen 25 atengke Sorkar Atum kiraitang anampi arloke majokta aron re penki thang asaita nang klem longle Lapen Forest Conservation Act 1980 ateng pusitami Karbi Anglong Autonomous Council Atum Lapen Forest Department Atum Daldali kiraitang anampiarlo Naga Atum Aron Repen Hiri Penchenglok Rong Rup Kikim Haihui Create un Lapen Plung et un Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Forest Department Atum Prabjin pen labang sosai claim bek nangji Lapen Karbi Anglong apan raikom bek nangji puta nang pachini dun Laso Parman non kebangji ni phai inkoira troxy ani phai kuni achiklo labang so puthak alam Karbi Anglong arlo doan asong chingrumsi dharna ini ponji puta Pherangke angno nang pachini dun labang so press meet along AISA SYJ RYA AJD lasong priatung pensi press meet mati mai Kangni pon labang so amailong SYJ Central Committee Maipu Rajesh Inti SYJ Central Committee General Secretary Rocky Tokbi RYA Karbi Anglong District Maipu Babu Singh Kiling AJD Central Committee Maipu Angtong Phangchu Atumahim pensi padupon Hanjang lang sopen Jameson Keron Trison Lekhe Karbi Daily News Phaikoni ni phai inkoiraisi KSA Jengka Head Branch Amaipu Bilton rong hang Lapen Junbang Rukasen Tiso Jelangsi Jengka Ahawaralong Anso se Kecharli ahin kapaprang dun thekji phanbu mathasi nit sarlangki undun bangpu sartong tiso phan manpeng Karbi apuhopen karchodam West Karbi Anglong District Kopili Constituency Kaparlupon Jengkha Batplang Arongamekar Sertong Tiso Ramanujan Junior College Tezpura Longpen Nit Asadlang Chepa Undun Pen Non Puthot MBBS Angdeng Kacharli Japan Methang Alongri Amen Pachethang Pon Nangji Pumatha Pon Pen Methang Longri Along Amen Kachetang Klong Difu Medical College and Hospital Alongsi Charlie Pon Pupusi Nang Pachinidun Lapen, Sertong Tisu, Asarbura, Dhonsing Tisu, Sitami, Alang Lisopo, Nit Asadlang, Chepa Undunapod, Aning Aronglo, Lapen, Non Kacharli Bom, Riso Ejang Atumapan, Kacharli Henlo, K Amoy Arbung, Lasi, Ili Karbi, Riso Ejang Atum, Kacharli Ahin, Paprang Dunpik, Nang Jilang Pusi, Tan Pachinipon. Lasonsi KSA Jengkha Head Branch Pen Pusitami Jengkha Ahawaralong Methang Akhe Kacharli Anatu Kepa Pithup Asonsi Thekponlong Lasi Jengkha Ahawar Pen Sertong Tiso Nit Asalang Chepa Undun Pu Arjulongsi Ahem Humridam Pen Archodam Pen Ning Parungdun Jengkha Pen Chesong Timung Karbi Daily News Medical entrance kelong dun lahai mang kening rong lo kasi nili sopo
laso ngang all India ngang laso competition mate entrance ki unpit ke lage nili phandet ba nili supo phandet lason kalilo rong rup mate khe Phaikoni ni phai inquiry si arni analo por phai sira minute hongke balompen tarabasa sports indoor stadium arlo along technical training amai kapadopon ini kepada North East angkang an sedami laso program tu alang bangke amen bangke mopen ang cetan lon dires lagi program ofisa dilhi pen anang di bangsi ladak lah hai program utak wano tapi nili tu laso textile la putak nili hin nije pen cetan ji bangke nili tu 2000 aningkan pen ta nili tu laso textile la program la pen karbin long ki phir ke thak abang ke nili tu claim tik la si ke claim pen la hai angsong expo ke dam la hai ape ari ke jordan akhelo sitame nili tu jordan bob India angkang halong nili tu jordan bob la pen hala so hon nili tu ke jordan na hon sitame la expo dam lo tangte itu ma peten na puthak ambang la pen amang puthak alang tu itu ma amang ta di masa tumpen sel hijab amang pen di masa tumpen ke ching le jor pot aman nili bang ha so ahod ta nili ke pudundun ko pe posi ni tu mamang ta ko le karbi tu mamang pla sitame pinso tumta seleng pinso laso mai kibipon atheke kiphir ke thak mate karbi pindeng sumpot kosonsi karbi anglong pen angtan adimalong pachethang dunlongji heihui alamthe chethan chimumpon lapen bangso mailong aluhi aman pen nangka chetong dun social worker maipi sabina teronpi delhi rongsupi pen program officer niris kumar vdc chairman hondal kru lapen pinang an man pengkedo lapente kiphir ke thak kachale donatum chetong dunsi labang samay rdp dun tikilang junpen munirambe karbi daily news Lakha inquiry hini Sarupathar constituency angkang ni phai inquiry si arni Jabralangso along Indeng Troxy Inter Club League men football tournament kapathu kapangching pon Lakha inquiry hini Sarupathar constituency angkang Jabralangso Nehru ki pathu aklamalongsi labangso Jabralangso Sports Association atum chepatir biponsi Karlitang Biren Ingti Karlitang Rajesteron Karlitang Rongdo Timong Lapen Karlitang Bidya Singh Singnar labang pli atum amen pen Indeng Troxy Inter Club League men football tournament ki pathu pangching ponlo labangso along VDC Sariso Singnar Sorkari Gau Bura Lapen along kapre ki theki dingatum nangchitong dunsi labangso ki pathu atum aphan ning parung dunlo pini labangso ki pathu ki jengsi along pator sarpo FC Lapen upper diopani FC atum angbongsi ki pathu chipate pangching ponlo pinangana por ki pathu chedan detpen pator sarpo FC atum abang ki pathu ke thek tu parpika jok bolpum sirkip an thapsia par deopani FC atum anathu pajangsi pator sarpo atum pini chipahai pon Lapen email Anwar aphan pini ke pathu ke theknai hoksi best player of the match Sir James Rongpar ahin pen nong ekipi sitame pajiponiglo hanjang lang sopen Jameson Teron pen Trison Lekthe Karbi Daily News Pini arni kang sama berda ke lapon si kang ton poniglo tome thakme kurwang thu